Sama mbokk Sénégal yi laay waxal. Garab bi, garab bu am solo la. Gis ngeen, garab on ko garab mahin ka ngesa, lekki ɓuuri. Ɗum ɗo ko fii traitement mo lebbi 3. Ɗum ɗo traitement pour 3 mois. Cet médicament là, on yii. Ɗum ɗo c'est juste pour 3 mois. Hino woodi koye 50 grammes fii une semaine. Kii ɗo ko fii yontere, une semaine. Ko ceɓe e haako, ko warbugol yara trois fois par jour. On yii. Ɗum ɗo ko woni ɗo kon ko fii yontere. Lekki kin no woni efficace, musiɓɓe. Buy non no yawitii goo, anndi ɓay ko lekki traditionnel, sinno hara ko comprimé non, maa hara ko portoojo wonnoo yeeyde kii lekki, ko ɗon jamaa goo jonnaynoo important. Haa jooni jamaa on no jonni important, alhamdulillah. Ɓay yeru ko men naɓi Sénégal ɗo kon, ko seeɗa lutti. Alhamdulillah, jamaa on nootike noddaandu ndun. Ɗum ɗo ko lekki ki tawata alaa effet secondaire, hay fus. Alaa effet secondario. Ñawnday piiji buy. Ñawnday fii ɓuuri. Ñawnday fii faiblesse sexuelle. Ko tawata hannde e oo jamaanu ɗo, sukaaɓe buy no jogii on problème. Mi yewtay on goonga, je vous dis la vérité. Ka aduna ɗo, si goɗɗo ñaami haa haari tew, himo selli, ko honɗum o faaletee takko makko? Ko sonna makko. Ko honɗum ɓuri sattude ka aduna ɗo? Ko honɗum ɓuri sattude? Je vous dis la vérité et je vous demande. Ko honɗum ɓuri sattude? Sonnaajo ma, genda ma, tawa hay minute gooto a heɓataa. Ma si a wakkilike haa 2 minutes, est-ce que sikku ɗum, ɗum welay sonnaaɓe ɓen? La. Ɓuuri no provoka gorko o ronka hiña, hara o ronkay hini minute huma minute ho ɗiɗoy, tawa o gayni. Rewɓe le yiɗaa ɗum ɗon. No wayi, mi addana on misal, tawa goɗɗo no ɗaani, plende ɗoyngol makko, findinaa mo haa gasa, o immo o jooɗo, o inna hiihi, inna no mi findine tun. E, moti. Ɗum ɗo no weli e ɓernde, o. Tawa goɗɗo mo ɗaani e tumbere ɗoyngol. Findinaa mo haa o fina, o jooɗo. O inna hiihi koto kaari. Inna no, mi findine tun hari. Ko non wa'i tuma sonna ma, heblani ma, prépari, suudu ndun urna, cuuraayi sunna, déodorant waɗa, parfum waɗa, maquillage prépara, concoy waalor koy, welay koy worɓe finuɓe ɓen moƴƴina. Ɗum fow arma. Ɓe ara ɓe inna ma hino lanɗo. Na hiihi, awa, awa jooni non haray ko honno? Tawa hay huunde marsata. E, moti. Ɓe wi'i wo benteede Muusa ko bentitagol Muusa. Wallahi, hannde yimɓe buy no bentitaade ka ɓerɗe mum. Hara gooto piyaaɓe. Tuma kapituɗaa haa yeƴƴiti ma. Tawa fop ko anji. Dagani ma. Tawa hay huunde marsata. C'est dommage. Wallahi a huccayɗaa an tun fesa. Yo Allah dandu en. Musiɓɓe, min mi yewtay on goonga. Je vous dis la vérité. Wallahi. Kala duumiiɗo e ƴettugol kii lekki ɗo traditionnel, lekki ɓuuri, hara a haaɓaali, a aamaali, wallete a yi'ay nafoore e mum. Bi iznillah. Nelaaɗo no maaki e hadis, "Tadaawaw, ñawnde, wala tadaawaw bil harami, wata on ñawndoro ko harmi." Ɗum ɗo lo ko ceɓe e haako. Chimique alaa ɗo. Condi porto alaa ɗo. Produit alaa ɗo. Ko naturalesa, naturalesa, natural, natural, natural. Jamaa on faamee ko mi woni on e wolande ko. Ko mi neene gooto mon, ko mi siɗɗo mon, mi ɗaynataa on. Hannde worɓe bus no woodi. Wallahi, tawa ɓe gaynantaa sonnaajo on ɓuri miniti hun gootum maa miniti. Si ɓe wakkilike, haa ɓe wakkilike, Ɓe heɓataa miniti hoy 4. 4 minutes. Waɗu chronomètre on, huɓɓin chrono on ka téléphone wallinaɗa, ma alarme on, chrono on, pik, fanka. Musidɓe julɓe, c'est pas ça la vie. Ɗo ya darnude ɗo gratte-ciel ji, weltin hoore ma, weltina mo wonduɗa on. Ɗi galleji ko ɗo accata ɗum yaha, ya akhi. Ɗi villaji, ɗe otooje, ɗum fof ko ɗo ma e accay ɗum ɗo rono ɓe rona. Mais satisfaise hoore ma. Ɓorno haa moƴƴa, ɓurnoɗaa ko weli. Ɓeyngu ma annda, je suis avec un homme. Je suis avec mon homme. Rewɓe ɓen, si ɓe lutti kamɓe tun, ɓe yewtay. Ko honɗun non ɓuri mettude an tawi ɓeyngu ma goreeɓe makko fof hiɓe yewta mo ɓe no woola fii moodi mun tawa an ɓeyngu ma ko yo ombu hunduko mun ko ma o wi'a poro min. Joƴƴini lan ɗon wo ko fii koy pay koy anndu mara saale. Ko ɓay tun, moodi, si debbo yaha inni goreejo mun, ko ɓay tun, moodi. Ko joƴƴini lan ɗon, ko ɓay tun. Anndu marsaale. Wallaahi, kala gorko sonkiduɗo e ɓeyngu mun, o hocci saaku makko on, o darii ka dambugal, anndu an gorko on alaa e marsude. Anndu alaa e marsude. Wallaahi, si hino marsude, ko honɗun o watta? O yahay o waalo o suddo. Ngal gerɗon wo mi iwataa ɗo, sabu ko mi heɓata ɗo ko mi heɓoytaa ɗon nokku goo. Elle va rester. Elle va rester, mon frère. Acca non mi non hakke ko Mohamed Bari. Je dis la vérité. Des fois, quand tu dis la vérité, il y a certains face contre toi. Mais ce que je vous dis là, c'est la vérité, mes sœurs et mes frères. Appelez-moi Mohamed Bari. Ko mi wolani on kon ko goonga, debbo say sonko ɗon wo, min mi tortike hoore am, min mi yahi ko ɗum woni, ɓay a alaa lan e weltinde min hay seeduɗe. Ende to mi tortike hoore am, ma mi ƴetta bagage janni mi yaha, anndu alaa mo e janngande binndi ɗin. Ƴette naɓon ka TikTok. Kala sonnaajo mo moodi mum woni e satisfaisude, bien même, wallahi hay sonkuɗon, hay piiruɗon, o yahay o waalo, o suddo, o suumo. O yaltataa ka suudu. O yaltataa, o yaltataa, e soppa. Big Soul, mon frère, ce que je dis là, c'est la vérité. Elle sort pas. Elle va rester. Kono si tawi woni ko miniti hun gooto en namoodi, ko joƴƴintanmi ɗo gere e sonko e ñaande e hoore miniti hun gooto. Mi yahi, jottaako ɗo, watta ɗum. Ay fewo. Soodee lekki ɓuuri on, traitement on, ƴettu traitement ya akhi. 1 kilo pour 3 mois. Si ko Sénégal kadi wonɗa, ƴettu kilo, waɗa takko ma, chaque jour nga jël ci tuuti nga naan. C'est très important. Bàyyi leen di fajoo ay 2 fan, 4 fan, 2 semaines, déedéet, jël leen garab bu doy. Lii garab traditionnel la, lu muy faj dafa bëri. Tey bari na góor yoo xamante ne dañoo tële. Ko ɗum goɗɗo inni lan wo mo faala lekki yawre on fii sonnaaɓe. Min ni non, wota meemu. Si tawi woni a tawi yiite no huɓɓi, a ƴetti essence, ko hombo ƴettata lekki yawre fii sonnaaɓe ɓen? Ko sonnaajo mo tawata moodi mum no fonctionnude 100%, 100%. Kono si tawi woni ko fure, a ƴettoyi fure goo kadi, a ƴetti yiite wulnge ari, a waɗi essence ka huɓɓi, ara a ɓeydani hoore ma fitna. Non. Min minata déjà, min mi accino addugol ɗum, parce que minata e rewɓe fulɓe ɓen yo ɓe soodu ɗum. Parce que sa soodi ɗum kam, min minangol hoore ma problème, fitna. Te woni gorko on, ko minute un gootum pet, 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 haray gasi ma feccere minute. A yehi a ƴetti ko tawata hino landi 10 minutes haa 15 minutes haa 30 minutes. Anndi aɗa ɓeydani hoore ma yiite. Wowlee non ko faala ɗon, ko mi wolanta on ko goonga. Yahe critique on, waɗon commentaire ji mon, yennon, haaron kon, ɗon anndi ko woni wolde kon. Buy hino wullude ka waali ɗon kañum tun. Maa si yalti haray wonaa tranquille. Ɗaɓɓee lekki traditionnel on wallay on fii yo en hettu cellal men ngal, hetten hoore men, hetten haqqeeji men ɗin, waawen weltondirangol. Barakallahu fiikum. Haray non lekki kin Ko lutti kon Senegal ko seeɗa lutti, alhamdulillahi rabbil alamin, jamaa on soodi buy. Masha Allah, lan tori kadi Allah sooduɓe ɓen fop yo ɓe heɓu nafoore e mum. Haray kadi hiki woodi men ndaaray no men naɓitira si Allah jaɓi ko ɓooya. Barakallahu fikum. Haray kii ɗoo ko wano fii yontere, a ƴettay ɗun ɗoo wano jonte ɗiɗi haa lewru, kaɓɓoy nayoy fii lewru. Ɗun ɗon a yi'ay nafa buy. Si tawi kadi woni ko paykoy taarotoo koy koy, hara koy soofay ka danki, ma hara mokoba taarotooɗo panndi, ɗun ɗoo wallitoto. Ko lekki traditionnel. Lekki ko sooduɗaa woo no jari. Parce que ko santé ma on, ya Abdallah. Kono non hiɗen anndi woɓɓe, wallahi, ko tuma ɓe yehi haa ɓe wasiyii woo si ɓe sooda lekki. Ko tuma ɓe wasiyii woo, ɓe okkitiri conci, ɓe okkitiri piiji ɗin fof, si ɓe yaha non ɓe sooda lekki. Ɗun ɗon moƴƴa. Woɓɓe mi nani yanno Kindiya, ɓe ƴawani mango. Ɓe hakkilaaki ƴettugol 2000 sooda bireedi wa, tawi 500 000 no ka jeefa maɓɓe. Ɓe yani ɗon ɓe hita. Pay koye sosoy ko ari sonti 500 000 ji ɗin. Hari sifa ɗo. Goɗɗo acca haa nawnaare nden tiiɗa, aggrave, yaha no inna ɗaɓɓoyde ɗon lekki. Ñawndo, ɗaɓɓa lekki, ɗo yo nawnaare nden hewtude. Alaa pullo mo alaa ɓuuri, ko si manifestike e si manifestaaki. Haray non sabotooɓe ɓen préparé, Muhammad Bari, lan jogii annuyee bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma waɗugol vidéo ji an ɗin ka mahen ka ngesa. Kala faalaaɗo ndaara, mo faalaaka wacca ɗon. Lekkele ko mi yeeta kon kadi mi yewtay ko ɗe waɗata kon, ko ɗe nafata kon. Mi yewtay kadi fii men enen worɓe ɓe tawata hande ɗen woni impuissant, buy e men no woni impuissant, no woni faible e cenɗe ɗen fii ka satisfaisugol sonna mum. Mi wowlay, faalaaɗo o yo ndaaru vidéo ji ɗin, faalaaɗo o yo accu ɗon. Mi alaa e waɗde bayaana goo, bayaana ko mo woni waɗde ko fii ko mo woni yeyde kon. Ko ɗum non mo woni waɗde, parce que ɗiya bayaanaaji to mi wallini ɗum ɗon. Maintenant, je rentre dans business et je fais mon business. Si vous voulez, écoutez-moi et regardez mes vidéos. Si vous voulez pas, donc hannde waɗooɓe bayaana no ɗuuɗi, ɗo waawi ekkutude ɓen non. Min on lan yeyde lekki ɓuuri e lekki yawre e lekki ŋuuro e lekki diabète e lekki ko innetee kon fii faiblesse sexuelle. Kala faalaaɗo intéressé ɗo contacté lan. Barakallahu fikum. Haray ko ɗum ɗo marno ko mi holla on. Haray lekki kin hino woni disponible. Lekki yawre on à partir de janngo, inchallah, haray hewti e juuɗe an. Waɗunooɓe commande ɓen fof yo ɓe noddu faɗɗi janngo e mercredi, hara ɓe mi jogii adresse ji mun ɗin ɗo, tawa mi waaway postande ɓe, alhamdulillah. Hino ɗo adresse ji ɗi tawata ko waɗunooɓe réserve maɓɓe on fof, inchallah. Parce que ko huunde normal, je vous dis la vérité et je vous mens pas. Haray ko ɗum ɗo woni tigi tigi o, et je vous montre aussi. Haray waɗunooɓe commande ji ɗin fof ɗo. Parce que jamaa on no heɓde nafa. Si tawi jamaa on alaa heɓde ɗum nafa, ɓe soodataa. Hay gooto soodataa, ƴettataa mbuuɗi mum dépense pour inutile. Mais je vous dis la vérité, jamaa on no heɓde nafoore. O yii, ɗum ɗo fof ko réservoir ɗum, alhamdulillah. Alhamdulillah. Moi, je vous dis la vérité, je vous cache pas la vérité. Haray ko ɗum ɗo mi faala e jamaa on faamu. Anndo Mohammed Bari lekki ko min woni e yeyde ko jamaa on no heɓde nafoore e mum. So yi'ii yimɓe ɓen no sabotude ko parce que ɓe anndi hino marsude. Hiɓe anndi kadi jamaa on no heɓde nafa e mum. Donc il faut on tigi heɓa ennemi. Mi sikka hari buy no yeyde ɗo lekkele, kono ɗum alaa e nande. Min le ñande fini weeti wo, hilan heɓude faalaaɓe lan heɓde commande. Haray kadi, inchallah, Docteur Mohamed Salih Diallo wonɓe New York, ɓe wonanii men représentant Amérique, ko kamɓe kadi woni e wonande men représentant Guinée Conakry. Bientôt ça va arriver en Guinée, inchallah. Hay si ko conteneur men naɓi ɗum hannde Madina, lan anndi ngal darotaako, wonataa e nder 3 jours, haray conteneur on lanni. Meɗen faalaa kadi, inchallah, ɓay ko kamɓe woni représentant amen on Guinée Conakry. Si Allah waɗi hewti, min jonnay on numéro maɓɓe. E kala kadi faalaaɗo wonɗo Amérique, ko kamɓe Docteur Mohamed Saleh Diallo, ɓe jogiiɓe o internat wonɗo moderne on Kermassar, ka janngete anglais e Qur'an, fay ɓen kadi no woni bien, bien même. Haray ko kamɓe min e maɓɓe woni e gollidude. Haray kadi Big Soul, ko menen ɗiɗo woni e gollidude, meɗen gollidude. Gooto kadi waawataa lan wiide mi yewtataa fii Big Soul. Big Soul, c'est un petit frère à moi, je le respecte. Lui aussi, il me respecte. Donc, meɗen gollidude. E o Sergio kadi wi'uɗo wonanay lan représentant ka TikTok. On ɗon kadi, inchallah, miɗo faala hara men heɓay wonɓe Europe ga sonnaaɓe ɓe tawata men waaway naɓande ɓe lekki kin, tawa kamɓe kadi ɓe waaway représentanaade men, tawa ɓe waaway yeeyangol men lekki kin, hara ko en travers kamɓe sonnaaɓe ɓen. Barakallahu fikum.